An der nächster gudder Véierelstonn weise mer Iech Biller vum dësjärege Melomania aus dem LGE. Dorops hin hu mer puer Meenunge gefrot vu Schüler vun der F-Sektioun a vun UK-Memberen. Fir sech awer net ze vill op eise Lycée ze konzentréieren, war mer och an d'Stad an den Athenée bei de Kick, Collège in Concert. Och dovun hu mer puer Biller fir Äech. Melomania war wéi all Joers erëm relativ vill Stress. Besonnesch mat de Prouwen an war een och relativ midd. Mee elo am Nachhinein géing ech soen, et huet sech awer gelount esou vill ze prouwen an et war mengen ech awer ee vun deene beschten. Also Musek bedeit fir mech am Fong wéineg ofschalte vu mengem Alldag an ech lauschtere Musek och relativ intensiv. Dat heescht ech lauschteren am Fong wann ech eng CD lauschtere just CD, ech maachen och näischt niewelanescht, sou datt ech mech wierklech an d'Musek och ka erafillen an Ech probéieren och dann aus der Musek e wéineg eppes matzehuelen, wéineg d'Gefiller dovunner ze spieren. An vue dass ech och selwer Musek maachen, hëlleft se mer deelweis och, wann ech zum Beispill elo Gittar spillen, wann ech heem kommen an ech si gestresst gewiescht am Dag, fir da mäi Stress ofzebauen, sou dass d'Musek awer schonn mer hëlleft, éischtens mech auszedrécken, awer zweetens och fir e wéineg Eng Oflenkung ze hunn einfach vum Alldag. Et war am Alter vun 8 Joer hunn ech zu Diddeleng mam Solfège ugefaangen an och mat der Perkussioun. An ech wollt awer schonn ëmmer Batterie spillen. An haut maan ech am Fong keng Perkussioun méi, mee just nach Batterie an nach e bësse Piano. Also Musek ass fir mech am Fong relativ wichteg, soss wär ech och net op enger Af. An fir mech ass warscheinlech Musek souguer méi wichteg wéi Schoul. Ech sinn nach net ganz decidéiert, ob ech herno elo wëll eppes mat Musek maachen oder net. Heiansdo ass et jo, heiansdo ass et nee, da muss ech nach kucken. Am Fong hunn ech mat Musek net vill um Hutt, mee ech lauschteren se ëmmer während deem wou ech Mathésexercicer maan oder iergendeppes anescht wéi Basket spillen, dat motivéiert mech e bëssi. Musek bedeit fir mech vill. Ech gi gären op Festivallen an lauschteren och gäre Musek wann ech doheem sinn oder ausser am Bus, do wëll ech gär meng Rou. Ma ech lauschten am léifsten Coldplay, well dat vun den Songtexter am beschte sinn an déi och am Fong eppes zielen an net einfach Musek maache wéi Blablabla vu Kesha oder Dommheeten. Ech fannen dass Musek verbënnt. Auf diesen Tag hab ich gewartet, oh mein ganzes Leben lang. Meine Welt dreht sich im Kreise, denn mein Herzenswunsch wurde. Fir mech ass Musek Freed, Emotiounen an haart Übung, well Übung macht den Meister. Ech lauschteren all Typ vu Musek, well een Musek net kann ofgrenzen, well alles am Fong Spaass mecht. Also Musek bedeit fir mech op Concerte goen, op Festivaller goen, eng Oflenkung, eng Fräizäitbeschäftegung an einfach dass een all Dag domanner Kontakt, ob ee raus geet, ob ee Radio lauschtert, ob ee Fernseh kuckt, dat ass einfach alldeeglech. Musek ass am Fong just do fir einfach wann een näischt ze dinn huet, da lauschtert een einfach Musek. Boah, ech hätt am Fong ni geduet, dass Musek esou mega wichteg fir mech wär, mee wéi eng Kéier mäin iPod futti gaangen ass an ech iwwert puer Woche laang keng Musek konnt lauschteren, hu ech wierklech gemierkt, dass mer dat wierklech un d'Substanz gaangen ass, well ech Musek einfach brauch fir Gefiller auszedrécken an einfach a verschiddene Liewenssituatiounen Musek lauschteren, déi ech dann och mat verschiddene speziellen Erënnerunge verbannen. I can show you the world Shining, shimmering, splendid Tell me. Ma ech sinn zur Musek komm am Fong duerch meng Elteren, déi awer selwer ni Musek gemat hunn, mee awer mer d'Optioun ginn haten tëscht Musek a Sport, wou ech och am Ufank déi zwee gemat hunn, mee mech herno awer méi fir d'Musek decidéiert hunn an herno op Quatrième eben och decidéiert hunn, dat ech op eng Deuxième F géif goen. Over, sideways and under on a magic carpet ride. Am Fong geholl spillen ech scho säit 11 Joer Flütt an hunn d'lescht Joer am éischte Melomania ugefaang mam Gesang an dono och e Stage matgemaach vun Tanz Vampire, engem Musical wou ech och matgemat hunn an eben dofir och dëst Joer erëm gesongen. An dëst Joer hunn ech och ugefaang mat Piano. Dat sinn am Fong déi 3 Saachen, wou ech an der Musek esou maachen, Flütt spillen, Gesang an Piano. Am Fong war d'Virbereedung wéi vu Melomania ëmmer e bësse stresseg an et ass gaangen. Et war manner Stress wéi d'lescht Joer an ech muss soen, et huet sech awer trotzdeem zum Schluss gelount, well mir haten awer zwou ganz flott Virstellungen an et war och e bësse manner wéi d'lescht Joer, mee ech hunn awer fonnt, et war ganz flott vum Programm hier, villfälteg an och vill Projete vun de Schüler ebe wou mer elo haten, vun den Effen, wou awer ganz flott Ideeën haten. Wo der Floh lustig lebt, wo die Spinnennetze webt, wo es gärt in der Nacht, wo die Kakerlake lacht. Da geht er, da geht er, ja, da geht der Werner her. Und statt Pilz oder Rams gibt es puren tiefen Glanz. Well mer eben op enger F sinn, hu mer d'Méiglechkeete selwer Projeten ze leeden souzesoen an opzestelle fir d'Opféierung. Dat heescht, wa mer elo e Projet wëlle maachen, eng Idee hunn, da musse mer eis d'Noute sichen, Leit sichen, wou wëlle matmaachen an och d'Méiglechkeeten ebe probéieren ze kréien, fir dee Projet duerchzeféieren. An dann leede mer eben och selwer meeschtens d'Prouwen a mussen och selwer kucken, datt herno eppes gëtt. Am Fong geholl ass et zimmlech praktesch, datt mer da selwer kënne matmaachen. Déi Leit vun der F kënnen och aner Leit, wou elo net op der F sinn, awer involvéieren, dat heescht se froe fir matzemaachen oder fir eben an de Projeten ze hëllefen. Up where they walk, up where they run, up where they stay all day in the sun. Wandering free, wish I could be part of that world. What would I give if I could live out of these waters? What would I pay to spend a day warm on the sand? Batch on the land, they understand. Ma also Musek ass am Fong och zimmlech wichteg fir mech, war zimmlech wichteg a mengem Liewen, well fréier war ech déck grousse Rockstar an dunn mat deem ganze Musek eroflueden hautdesdaags kritt ee jo guer näischt méi eran an eben do sinn ech Perlentaucher ginn, wien Nuetskanal kuckt dee weess dat an jo an duerno ënner Waasser héiert een och ëmmer Delfinen an esou déi Frequenzen, ech héieren dat och. Jo ech lauschteren och vill Musek eben ënner Waasser, underwater, water music for water people. Jo also Musek ass zimmlech wichteg fir mech, ech maache vill Musek och selwer an esou e puer Instrumenter. Also am Fong lauschteren ech vill Musek, mee well ech ze vill gelauschtert hunn, huet mäin Papp mär elo d'Box ewech geholl an dofir kann ech net méi lauschteren, just am Auto a mäi Bass ass dann ëmmer esou haart, dass meng Spigele wackelen.